Ini yang kulakuin dalam waktu kurang lebih hampir 50 TBK untuk dapat nilai seperti ini. Di waktu yang mepet gini, selain belajar keras, kita juga perlu belajar cerdas agar belajar kita tuh bisa lebih efektif dan efisien. Belajar cerdas yang aku maksud di sini adalah belajar materi UTBK sesuai persebarannya yang sering keluar di UTBK atau SNBT, biar belajar kalian tuh bisa lebih terarah. Nah, untuk tahu persebaran materinya, dulu tuh aku nyari manual di Twitter. Tapi sekarang bisa lebih mudah karena ada analitika yang dimana dia tuh menyediakan bahan persebaran materinya di PDF yang bisa kalian download secara gratis. Isinya juga lengkap banget. Bisa kalian di sini di mana dia tiap subtes itu ada penjelasan persebaran materinya yang paling sering keluar dalam SNBT atau UTBK. Sebagai contoh di sini di PU dijelaskan kalau kesesuaian pernyataan dan logika matematika itu mendapatkan skor 10 yang artinya itu paling sering keluar, dan karena itu ini yang harus kalian paling sering pelajari. Cara pakai aplikasinya cukup gampang, teman-teman hanya perlu login menggunakan akun Google teman-teman, kemudian teman-teman scroll ke bawah, lalu ada tulisan download persebaran materi, dan teman-teman download di situ. Nanti teman-teman akan dibawa ke Google Drive, lalu teman-teman download, tekan tombol titik 3 di atas kanan pojok, lalu tekan download, dan voila! Jadi mikir apa lagi? Langsung download PDF-nya, langsung belajar di analitika.